yawng ngwipyaw nga u ga law. KBC nsen, Muna Online TV, Karai mungga lamang hta e, dai ni na zawn rai na, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe e, karan tsan lu na, hkaw tsun lu na, ahkang hkying ten lu la ai majaw, Karai a chyeju hpe nachying wa shakawn ai re. Dai ni anhte jawm myit yu na matu, Chyum laika, lata da Chyum laika hpe shawng hti na re. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 1, daw kaji 7. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw mi ai. N-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit she jaw mi ai. Ndai Chyum laika gaw, kasa Pawlu hku na mu gun manang mung rai nga ai, rai yang hka kyin dut ai ahkying ten shara hta e mu gun nga ai, shi a mu gun manang Timohti hpe e, ndai mungga hte n-gun jaw shatsam ai mungga rai nga lu ai re. Dai ni anhte jawm myit yu na ga baw hpe mung, kamsham myit majing a n-gun atsam hte daw jau ga, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu hku re. Anhte dai ni na, ndai Chyum laika anhte hpe tsun dan nga ai lam ni hpe yu ai shaloi e, Timohti a ahkying aten hta mung, nawku hpung ni hpe zingri zingret ai, ndai persecution aten ni rai nga ai zawn, nawku hpung kata kaw manghkang ni law law nga ai. Ndai zawn re ahkying ten hta hkrit ai tsang ai myit law law hte magam gun nga na hpe kam ai re. Ndai zawn re masa hta e n-gun jaw ai ndai Chyum laika masa hte, dai ni anhte KBC shingwang, anhte buga hpung ni, mung masha ni hta byin hkrum hkra nga ai tsin yam tsindam, hkrit hpa tsang hpa, manghkang amyu myu nga ai hku re, mungdan nsim nsa ai kata hta e, mare buga law law hta, myu kata, mare kata hta, sanat nsen, myawk nsen ni hte e hkrit tsang ra ai lam ni nga ai. Ma ni a shawng lam hpaji lam hpe anhte yu ai shaloi, hpaji masa shawng lam hte anhte shingran n mu ai zawn, anhte n dang di lu ai ni grau na kashu kasha ni a hpaji lam gaw hkring mat nga ai hkawm sum ning rai mat sai re. Dai shang ga, anhte sut masa lam ni, gara hku shawng lam de anhte sa wa na, ngu ai hpe anhte tsawmra mi mi yak ai aten ladaw mung rai nga lu ai. Dai majaw, ndai Chyum laika hta e anhte yu ai shaloi e, anhte gaw hkrit tsang myit, ndai hkrit tsang myit a majaw, anhte a makam masham ni gawng kya mat chye nga ai, ngu ai hpe myit dum ai hte, ndai gaw e, anhte Chyum laika hta kasa Pawlu hku na e, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw mi ai, ngu na tsun nga ai. Anhte nambat langai mi hku na, anhte jawm n-gun la ai lam hta e, anhte ndai hkrit tsang myit ngu ai hpe anhte yu ai shaloi e, hkrit tsang wa sai, hkrit myit sha kaba mat sai masha gaw hpa n mu mat ai sha, si ai zawn rai mat ai. Dai hpe anhte ga shaka dingsa hta e mung, ndai si mat ai masha ni a nra ni zawn sumpum da ai, hkaraw kadik a lam hpe e, anhte myihtoi wa tsun ai. Dai myihtoi wa tsun ai gaw, hkrit mat sai, grai hkrit ai zawn re asak hkrun lam gaw, nra hkrai rai mat sai, si mat ai masha hte bung ai, ngu nna, dai hpe e, wenyi n-gun mungga hte bai jahkrung la ai, ngu nna, Chyum laika hta e tsun da nga hku re. Dai majaw anhte yu ai shaloi e, laika ga sara langai mi rai nga ai, sara kaba Zig Ziglar ngu ai, hpaji ninghkring wa tsun ai gaw, hkrit tsang myit gaw nsin gawk langai rai nna, n hkru ai nat hpe e kaba wa shangun ai. Shi tsun mayu ai, hkrit magang, anhte hkrum ai tsin-yam gaw grau kaba wa nna, lawt lam n nga ai, ngu ai hpe kam da nga ai laika rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte hkrit nga ai, ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang hte grau tsan wa nna, Satan a ka-up kau ai hpe anhte hkrum sha ai, ngu ai hpe mungga gaw anhte hpe madi madun nga ai hku re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe hkrit tsang myit n jaw ai, Madu Yesu Hkristu tsun ai mung, hkumhkrang hpe sha sat kau lu ai hpe n hkrit ai sha, wenyi hpe mung, hkumhkrang hpe mung, sat kau lu ai Karai Kasang hpe sha hkrit u, ngu na tsun ai lam nga ai. Anhte dai majaw Karai Kasang hta anhte kamhpa ra nga ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta e, ya anhte hkrit ai myit anhte hpe n jaw ai, ngu ai, kasa Pawlu tsun ai hte maren, dai ni nang ngai grai hkrit nga ai kun, ngu ai hpe anhte bai myit yu ra ai asak hkrung lam nhtoi aten ni rai nga malu ai re. Dawi a lam hpe yu ai shaloi, hpyen la la na daram shi a gawng n-gun atsam n nga ai. Rai timung, shi hta e, shi a kahpu ni, dik shaloi, Yuda amyu ni kaw na, ndai Shawlu zawn re ai n-gun ja ai wa mung hkrit nga ai, giant ngu ai, ndai Goliat hpe shi dang lu ai gaw, Karai Kasang kaw na n-gun atsam re, shi a n-gun atsam n re, Karai a mying ningsang hte shi dang lu ai Goliat a lam hpe yu ai shaloi, tawng kru ngu ai i, pe 9 jan galu ai, shi lang ai laknak nhtu kaba gaw pawng 200 jan ai. Dai zawn re ai hpe, Elia kadik hta e shi atsawm sha dang lu ai. Dai gaw hkrit myit n nga sha, Karai Kasang hpe sekawp kamsham ai kaw na byin wa lam rai nga ai hku re. Naw dai ni na ten anhte a nawku hpung ni hta e mung, anhte uhpung uhpawng hta e mung, anhte yu ai shaloi e, anhte hkrit tsang na zawn zawn re mabyin masa gaw shara shagu kaw byin nga ai. Rai timung, Yawshu hpe e Karai Kasang tsun ai hpa n-gun da ting nna myit n den shaja u, ngu nna, Karai Kasang hpe anhte kamsham ai hte, anhte hkrit tsang myit hpe anhte shaden kau nna, matut na anhte daw jau asak hkrung ra na lam rai nga ai hku re. Dai majaw anhte nambat langai mi hku na anhte Karai Kasang gaw hkrit tsang myit hpe n jaw ai. Karai Kasang jaw ai gaw, nambat lahkawng shi tsun ai gaw, n-gun lagaw rawng ai myit, ngu ai. Dai hpe myen chyum, anhte English hku na mind power, ye, shi jaw ai gaw, n-gun lagaw rawng ai myit hpe Karai Kasang jaw ai. Majaw anhte a n-gun lagaw, n-gun atsam ni gaw Karai Kasang jaw ya lu ai, ngu ai re. Dai majaw kaning re si du hpe rai timung, dang manga kau lu ai Madu hpe anhte lu ga ai, anhte kamsham ai makamsham hte anhte n-gun da ting nna, shawng lam de sa ra na re. Anhte myit masa, hpaji ninghkring ni law law madun lai wa sai, anhte sit ne lun hpyi yat san nga na, nkau mi gaw myi hte sha yu nna hpri ni hpe magaw wa shangun ai, atsam rawng ai ngu ai hpe, anhte laika hte e, law law hta e mu lu hku re. Dai majaw anhte a masa lam ni hta e, Karai Kasang a matu anhte dang daw jau shang lawm nga ai ni yawng hpe Karai Kasang gaw n-gun atsam jaw nga ai. Hpilipi laika 4:6 hta mung, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit ngu nna, lam shagu hta Karai Kasang gaw akyu hpyi ai hte anhte n-gun lu mai ai. Anhte hpe n-gun lagaw shaja ya ai Hkristu a marang e lam shagu hpe dang lu ai, ngu nna, Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw ai zawn, dai ni anhte mung, Karai Kasang jaw ai n-gun lagaw atsam marai ni hte anhte shawng lam de anhte matut nna sa wa ra na re. Anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai shaloi, anhte myit yu ai, anhte hpa galaw lu na, anhte hpa mung n dang di lu ai, anhte gaw hpa n-gun n nga ngu ai, myit nga ai lam rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai hte anhte a bandung de anhte matut nna sa ra na lam rai nga ai. Karai Kasang jaw ai n-gun atsam, ndai mind power hte anhte sa wa na re. Chyum laika hta, anhte a n-gun atsam hte n re, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi n-gun atsam hte dang di lu na, ngu ai n-gun atsam hta anhte hpa nna matut na shawng lam de daw jau na lam rai nga ai. Dai gaw e, matut na langai mi naw tsun nga ai lam gaw, anhte hpe jaw ai gaw e, n-gun lagaw rawng ai myit ngut ai hpang, tsawra chye ai myit ngu ai, anhte tsawra chye ai myit hpe Karai Kasang jaw ai. Anhte yawng a makam masham, anhte mungga hta tsun da ai, Karai Kasang gaw tsawra myit re. Karai Kasang hpe chye ai wa gaw tsawra myit rawng ai. Tsawra myit hta n nga jang, Karai Kasang hte rau n re ngu na 1 Yawhan 4:8 hte 10 kaw hti ai shaloi, mungga hta e, anhte matut na n hkrit ai sha, n-gun atsam hte sa wa ai shaloi, anhte myit masa hta e shajin ra ai, bang ra ai lam gaw tsawra ai lam re ai. Tsawra myit n-gun atsam hte mung anhte shawng lam de sa wa ra ai hku re. Anhte Karai a mungga hpe anhte yu ai shaloi, anhte Karai Kasang hpe gumlang ai ni, ga madat ai ni rai nga ai ten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nna, kasha shingtai hpe mungkan ga hte shangun dat ai. Madu Yesu a anhte yubak lu ai ni hpe tsawra ai lam madun ai lam gaw, wudang hta nni nkri hkam ai. Shi hpe mayen mahtaw bun nna, shi hpe e nri hte galun ai, anhte a shinggyim masha ni a yubak hpe la kau nna, anhte a gawng malai si hkam nna hkrang shaw la ai gaw, Karai Kasang a mauhpa tsawra myit rai nga ai. Dai majaw, ndai tsawra myit hpe hkam la da sai anhte ni a asak hkrun lam hta mung, anhte tsawra chye ai myit hte sa wa na matu anhte hpe n-gun jaw nga ai hku re. Dai majaw, Madu Yesu tsawra myit hte seng na anhte hpe sharin ai tara mahkra npawt gaw tsawra myit hte gyit hkang da ya sai re. Tsawra myit hte jahkum tsup ya sai. Karai Kasang hpe myit masin, kraw lawang, n-gun atsam mahkra hte tsawra na, htingbu wa hpe tsawra na, dik shaloi hpyen wa hpe mung tsawra lu na rai ndai ngu gaw, hpyen wa hpe dang lu na lam rai nga ai. Naw, dai ni anhte a uhpung uhpawng kata hta tinang a jinghku jingyu, shing n rai tinang hte ningmu n bung ai ni hpe kalang lang anhte gaw n ju n dawng ai hte anhte ni tsun shaga nna, tinang a hpyen zawn nawn kau ai lam ni nga ai. Nawku hpung kata kaw mung, mung masa lam hta mung, lam magup hta mung, anhte n ju n dawng ai shang wa jang e, anhte hta e hkrat sum wa ai lam ni law law nga wa ai. Dai majaw anhte gaw, tsawra chye ai myit gaw Karai Kasang jaw ai. Dai majaw, n ju n dawng ai lam hpe yu ai shaloi, n ju n dawng ai lam a npawt gaw Satan kaw na sa wa ai. Anhte madu lahkawng hpe gaw n chyang lu ai majaw, tsawra chye ai myit hpe sha anhte matut na asak hkrung hkawm sa daw jau ra na rai nga ai re. Dai majaw anhte Madu Yesu gaw, nanhte shada da tsawra nga myit yang, nye a sape ni rai na myit dai, ngu na Yawhan a laika hta tsun ai. Hte maren, dai ni anhte tsawra chye ai myit Karai Kasang jaw nga ai hpe hkam la nna, dai tsawra myit a maka kumla sakse ni matut na tai let daw jau sa ra na ga ai re. Jahtum na, Chyum daw rai nga ai, si si nga chye ai myit, ndai hpe e, anhte Myen Chyum laika hta shinglin daw sik, English hku gaw, ndai sound mind ngu na tsun ai, a sound mind, manu mana ngang kang ai makam masham hpe tsun ai re. Dai majaw anhte ndai si si re nga chye ai myit ngu ai shaloi e, anhte mayak manghkang ni, agung alau ni, hpyen ni hpe hkrum katup nna, anhte nkau mi gaw hkrit na htingnu mat ai. N hkrit ai sha nkau mi mung Karai Kasang jaw ai n-gun atsam hte, nkau mi dai gaw e tsawra myit sha n-ga, kaning re agung alau naw sa wa timung, ndai mungga hta anhte hpe tsun ai gaw, asan sha Karai Kasang anhte maga rai nga ai. Karai Kasang gaw ndai hku n ra ai, ndai hku ra ai ngu ai hpe anhte chye na myit hkawn da ai hte, anhte gaw e san seng ai, banduk hpe mu da ai makam hte sa wa ra na re. Dai gaw anhte ga shadawn hku yu ai shaloi, Daniela gaw shi hpe hkanghkyi lawng kaw kabai kau yang, kabai bang timung, Karai Kasang hkye la lu ai. Rai timung, n hkye la dam timung, ngu ai shi a myit hta Karai Kasang hpe nyet na lam sakawp n nga ai. Si mat wa timung, ngang ngang kang kang kamsham nga na, ndai gaw shi a Daniela a makam rai nga ai. Shi manang masum mung, wan mang kaw na hkye la lu ai Karai Kasang re ngu hpe kam ai. Lama n hkye la na hkru mat tim manghkang n nga, anhte maga kaw na ngang kang ai. Ndai gaw si si re ai myit masin hpe tsun ai re. Ya, pyaw nna sha kam, ja gumhpraw lu na ha chyeju shakawn na, yak hkak ai lam gaw n seng ai zawn zawn n re sha, pyaw ai yak ai kata hta Karai Kasang anhte hte rau nga ai, ngu ai makam hte, anhte matut nna daw jau shanglawm asak hkrung na lam rai nga ai re. Tsawra ai nu wa, hpung masha ji nban yawng hte i, dai majaw dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte hpe e hkrit tsang myit hpe n jaw ai sha, n-gun lagaw rawng ai myit jaw ai, tsawra chye ai myit jaw ai, bai na si si re ai, nga chye ai myit masin ni hpe Karai Kasang jaw ai. Dai majaw dai jaw ai n-gun atsam ni hte matut na shawng lam hta e anhte kaning re mayak manghkang, tsinyam tsindam, agung alau mi hkrum timung, grai kaba la ai, chyam jau chyam hkaw mi hkrum sha wa ai, machyi makaw lam mi rai timung, zingri zingret lam e gyit hkang sharen da ai lam ni hkrum sha ga ai rai timung, ndai zawn re lam mahkra hpe e, anhte Karai Kasang jaw ai n-gun atsam rawng ai myit masin, tsawra chye ai myit masin, hte e ngang kang kup tsup ai, si si re ai myit masin hte e anhte matut nna, Karai Kasang anhte hpe jaw ai asak hkrung lam naw nga ai aten ladaw mahkra hta ndai n-gun atsam ni hte anhte sa wa ga. Anhte a bandung de du hkra, n hkrit n tsang rai nna, Karai Kasang hpe sha anhte myit maju jung kamsham nga let, anhte daw jau sa wa na matu, ndai mungga hte n-gun jaw ai hku re, yawng hpe Karai chyeju kaba sai law.